réfléchi. Cette fois, c'est fini. Bien fini. Ma décision est arrêtée. La guerre n'est pas la mienne. J'en ai assez que tu fasses l'étalage de ta supériorité et que tu m'envoies ton mètre 85 et tes gros bras dans les dents comme ultime argument. Je suis mince, fragile, de petite taille. Mais j'ai le droit de ne pas être d'accord avec toi. La mer est libre. La mer est à tout le monde. Ce que je veux dire, c'est pas à toi de déterminer où je dois vivre, avec qui je dois vivre, ce que je dois vivre ou si je dois vivre. Ce qu'il me faut pour vivre, je le sais. C'est de l'intelligence, de l'espace et du respect. Et ce droit de me gifler que tu t'arraches ne serait-ce qu'une fois est injustifiable. Quelle inconscience de ma part d'avoir accepté de vivre avec toi sur ta proposition, sous ta protection, ligoté au plus près, collé à toi, sanglé à triple tour. Parfois je me demande si tu n'as pas envie de me séquestrer. Le pire, c'est que j'ai su tout de suite que j'avais eu tort d'aliéner ma liberté. Justement parce que c'est toi, calé dans ton fauteuil, les bras écartés, le chef. Et moi sur mes jambes, ne sachant déjà plus où me mettre quand tu me regardes comme un animal familier des plaisants. Où as-tu pris l'habitude de considérer les gens avec un si souverain mépris? Qui t'a appris à te conduire comme ça? Tu trompes si bien ton monde. Tu es si élégant, si charmant, si prévenant. Tu as des manières si raffinées. Quelle merveilleuse aventure. J'ai pris feu à une vitesse. Et maintenant, où aller? À qui m'adresser? Des heures que je marche, que je ressasse. Lancer un SOS, mais à qui? Qui peut m'aider à démêler le faux du vrai? Nos longues nuits d'amour, ta douceur. Cette brutalité soudaine, cette vulgarité. Entrez, entrez. Une odeur d'éther, de pansement, d'urine me prend à la gorge. C'est bondé d'éclopés d'assoiffés. Qu'est-ce qui vous arrive? Je bafoue, je mens, je dis bêtement. Je ne sais pas. Une femme qui arrive paniquée aux urgences n'arrive pas sans savoir ce qu'elle a. La confidence n'est pas aisée. C'est mon ami. Mon ami Pierre. Mon grand ami Pierre. Eh bien, qu'est-ce qu'il a fait, votre grand ami Pierre? Racontez-moi. Il est jaloux. Vous n'imaginez pas à quel point il est jaloux. Je suis si malheureuse. Oserais-je me confier à vous? En quels termes vous racontez cette dégradante mésaventure? Sa seule évocation me bouleverse, je suis encore retournée. Voilà. C'était tout à l'heure. J'étais dans un bar, sur un tabouret, mon petit miroir à la main, je vérifiais mon maquillage. Pommettes roses, lèvres scintillantes, reflets bleus autour des yeux, un air langoureux, un long regard profond. Vous vous plaisez, me demande un inconnu. Je ne suis pas pain bêche, j'aime le contact. J'ai ce quelque chose d'indéfinissable qui fait qu'on m'aborde volontiers. Je lui réponds du tac au tac, c'est vrai, je ne me déplais pas. Je lui souris. Les gens sourient si peu. Vous avez l'air perdu dans ce bar, me dit-il. Je lui réponds que non, je ne suis pas perdue, j'attends quelqu'un. Il me raconte que lui n'a personne et qu'il vient dans ce bar de temps en temps quand il a le cafard. C'est drôle. Moi aussi, parfois, j'ai le cafard comme ça. Remarquez, je ne suis jamais triste outre mesure. C'est un état second. Une relation privilégiée que j'entretiens avec la mélancolie. C'est une grâce, cet état. C'est ma grâce. Mais à peine ai-je tendu à la main à ce jeune homme que brusquement, Pierre est debout derrière moi. Tu te lèves, m'ordonne-t-il sèchement. Je me lève. Il ajoute, tu sors. Je sors. À peine dehors, il me prend par les cheveux et les tire en arrière. Rien à faire, hein! Tu ne peux pas t'empêcher de trémousser ton cul! Qu'est-ce que tu sais faire à part te tartiner la gueule? Et la gifle est partie. Large, épaisse,
démesuré, un coup de tonnerre dans un ciel bleu. Imaginez mon désarroi, ma détresse. J'aurais voulu me jeter dans un trou. Mon lit glissait le sang. Affolée, je me suis mise à courir. J'ai cru que j'allais tourner de l'œil. M'effondrer dans la rue, quelle honte et quelle humiliation. Être traitée comme ça. Une fille, mais ça s'accepte. Non. Vous avez raison. Ça ne s'accepte pas. L'injure non plus, ça ne s'accepte pas. Bon, alors? Ça, madame, il n'y a que vous qui le sachiez. Mais justement, j'hésite. Je l'ai tellement dans la peau, cet homme-là, si vous saviez, j'aime tout de lui. Ses bras, ses mains, ses yeux, ses baisers. Je vous arrête tout de suite. La passion amoureuse est une construction personnelle. Elle n'engage que la personne qui l'éprouve. Vos paroles jettent un froid. Une analyse aussi glaciale s'agissant d'une passion si brûlante. Mon travail consiste à remettre les choses en perspective et à vous les faire évaluer à leur juste distance. Une passion physique obsessionnelle cache mal une incapacité à se prendre en charge soi-même. Le vertige de la chair, l'impatience du désir, la possession, les comportements hystériques comblent mal une affirmation de soi balbutiante. La passion amoureuse, la dépendance, est une illusion, un rêve, et un rêve qui tourne souvent mal. Je croise tellement de femmes qui sont hypnotisées par un homme et qui ne savent plus comment s'extraire de la mélasse sentimentale dans laquelle elles se noient. Mais c'est ça que vous voulez, vous noyer. Alors je vous conseille de reprendre vos esprits et de vous poser cette simple question. N'êtes-vous pas tombée amoureuse d'un goujat sans envergure tout simplement? N'avez-vous pas auréolé cet homme de qualité qu'il n'a pas? L'enfer conjugal n'est pas une fatalité, c'est un choix. Alors sortez-vous de là tant qu'il en est encore temps. Regardez comme vous vous tendez le dos, comme vous êtes voûté. Je me suis voûtée. Mais oui, redressez le buste, la tête, le regard. La vie droite. Oui, votre vie vous appartient. Elle est votre bien le plus précieux, elle est à vous. Ne laissez personne l'abîmer. Mais je l'aime tellement, je suis liée à lui par... Mais par quoi? La peur de vous retrouver seule. La liberté a un prix, certes, mais l'esclavage est hors de prix. Sortez-vous de là, sortez-vous de ces griffes. J'alterne, je renaît, j'hésite. Il faut prendre le large, c'est ça que vous recommandez? C'est ça, partez, prenez la haute mer. Suivez votre ange gardien, soignez votre providence et écoutez votre petite voix. On a tous une petite voix. Je vous remercie. Je m'appelle Marie. Il y a des circonstances où toutes les femmes s'appellent Marie. Prenez soin de vous. Si aimer est un mystère, moi, Marie, je suis là. J'ai tant d'amour pour toi. À l'heure où je t'écris, mon fier, j'ai l'âme déchirée, les larmes aux yeux. Une telle émotion me submerge. J'ai pris une chambre d'hôtel, celle où nous sommes venus nous aimer clandestinement la première fois. Mes enfants me manquent terriblement ce soir. Même eux, je les ai abandonnés pour toi. L'amour fou m'a rendue folle. Folle, si folle. Je suis trop meurtrie pour penser. Je ne peux pas penser à la peine que j'aurais de ne plus te voir, de ne plus te toucher, de ne plus me lever dans la chaleur de mon corps. Je dormi. Oubliez le monstre tapis en toi. Ce loup-garou caché derrière le monsieur bien sous tout rapport, qui se comporte comme un Mac. Oui, Pierre, comme un Mac. Comment trouver le courage de rompre? Il faut que je m'arrache le cœur, que je t'arrache de mes os, que je me fasse une plaie de sang. Tu ne seras plus mon amour. Tu ne seras plus mon amour. Tu ne seras plus mon amour. Si c'était toi qui pouvais parler,
c'était toi qui ne voulais pas me quitter. Et si tu te lançais à ma poursuite? Et si tu en venais à me harceler? C'est moi. Je savais que tu serais là. Bravo, hein. Même numéro de chambre. Même semi-obscurité. Même néon qui clignote. Et le seau à champagne? Il est où le seau à champagne? Et qu'est-ce qu'on fait aujourd'hui? Ça n'a pas l'air d'aller. Qu'est-ce qu'il y a? Il y a ça. Oui, je t'ai écrit. Tu m'as écrit. Et qu'est-ce que tu m'as écrit? Ah, je sens que tu vas être intarissable d'explications. Bon, Pierre chéri, je suis parti en courant, mais... Bon, tu m'excuseras, là, j'ai pas le temps, hein. J'arriverai plus tard. Habille-toi. Fais-toi belle, je t'emmène. Allez, on y va. Non, Comment ça, non? tu ne me donnes pas d'ordre. Je n'obéirai pas tes ordres. J'ai beaucoup réfléchi. C'est fini, nous deux. Comment ça, c'est fini, nous deux? Tu me plaques? Je te plaque pas. Je veux que nous nous séparions avec respect et dans le respect. Ah, ben le respect, rien que ça. Et où va se nicher le snobisme? Ah, depuis que madame écrit, madame a sorti les grands mots. Madame sent bourgeoise, on dirait. Madame est tellement assoiffée de respectabilité qu'elle se l'injecterait une intraveineuse de respect. C'est sa drogue à cette femme-là qu'on la respecte. Moi, je me sens pas particulièrement concerné par le respect. C'est un pays trop plat pour moi, la respectabilité. Il faut que ça rote, que ça roule, que ça crame. Je veux tout faire sauter, moi, t'entends? Il y a autre chose de plus fort dans la vie que ton putain de triste respect, Marie. Et qu'est-ce qu'il y a d'autre, hein? Tes éclairs de colère, ta violence, ta volerie, ton portefeuille, tes biceps. Et bien moi je n'en veux plus, ni de tes biceps, ni de ta volerie, ni de ton portefeuille. Je me consacre pleinement à mon travail. Ah, ton travail, quel travail? Ton travail de chômeuse? Ne me touche pas. T'as pas de métier, ma pauvre. Avec quoi ça va becter sans moi, sa respectueuse madame? Tu vas retourner à l'usine visser des boulons? T'es con, t'es trop con. Oh, toi aussi, t'es trop conne. Ça y est, c'est parti. Les règlements de code pourris, on se dit tellement d'honneur qu'on sait même plus ce qu'on se dit. Du bruit, de la fureur, de la crainte. La crainte nous submerge et nous rattrape. Ça m'est porté si haut et je retombe avec toi lourdement, le cœur en dessous du plancher. Les allusions sordides, la mauvaise foi, la mesquinerie violent nos chairs. On va se faire mal, je sens qu'on va se faire mal. Alors j'appoie, je marche, je me défends. Tu cherches quoi? À me mortifier? Je suis possède qui dans ton esprit? Ta chose, ta jument, ton caniche, ta paillasse? C'est pas vrai. Tu dresses un mur entre nous? C'est moi le mur. Je suis le mur contre toi. J'ai décidé que je me laisserais plus faire, alors je me laisse plus faire. Alors je vais te casser. Tu veux que je te casse? C'est ça que tu veux? Arrête, tu me frappes. Tu abdiques et tu rentres dans l'ordre, d'accord? Je refuse d'abdiquer. J'ai terminé d'abdiquer. Me tiens pas tête. Si tu continues, je t'écrase. C'est ça. Écrase-moi. Fais de moi ta bouillie. Hein? Arrête, Marie. Si tu continues, je vais me mettre en colère. Tu sais que je peux mettre en colère. Ça va t'apprendre. Qu'est-ce que ça va m'apprendre, hein? C'est moi qui assure. C'est moi qui décide. C'est moi qui dis. Traînez, salope. Tes yeux s'élargissent avec ta petite trace des échos, tu te veux le combat et tu t'égares. Je pleure au lit, au chèque, à la table. Arrête, Pierre. Je veux voir mes enfants. J'ai le droit de pleurer mes enfants. Pourquoi il y a urgence? Et tu me montres quoi comme plan là, hein? Quand tu m'as rencontré, t'étais pas hanté par tes enfants, ce que je sache. Et tes amants, combien t'as eu d'amants, hein? Je veux des comptes, des chiffres. Combien tu as dit d'hommes par jour? 3, 4, 6, combien? Et ton ex? Tu le vois encore, ton ex? Tu mets encore avec lui, peut-être? Salope! Tu dis n'importe quoi. Sors de ta place, on m'a posé. C'est une soumission. Je suis lasse. Je me lasse. J'aurais mieux fait de me faire avorter plutôt que de donner un monde pareil à vivre à mes enfants. Je me couche.
Arrête, Pierre, tu peux pas m'avoir pour toi tout seul. Si je peux t'avoir pour moi tout seul, je te prouve que je peux t'avoir pour moi tout seul. Mais vomir, le cœur me brûle, pousse un cri. Ah! Ah, tu t'aimes maintenant, hein? René, salope! Tu es avec moi! C'est avec moi que tu es! Tu es ma maîtresse! Je suis ton maître! Tu bouges un bout de sang, un bout de cuisse, un bout de stress, et je te massacre! Je m'entends hurler, c'est bien que moi qui m'entends. Le coup porté m'a coupé la respiration. Un os a craqué. Je suffoque. Je tombe à l'intérieur de moi. Je suis au bord du précipice. Je m'accroche. Est-ce l'effet de cette disposition morale qui m'est particulière? J'hésite. Je suis bien. Je flotte. Je me sens légère. Un corps à perdre, qu'est-ce que c'est? Il est si loin mon corps. Le chiffre aussi soubresaut. On me dit que la substance grise de mon cerveau s'est répandue dans ma boîte crânienne ou quelque chose comme ça. J'ai le goût d'un fileton dans la bouche. J'ai le nez douloureux. La mâchoire douloureuse. Son point droit m'a fait si mal. Mon souffle n'est pas perceptible. Je vagabonde. J'erre en moi. Je suis un peu morte. De l'autre côté, tu vas, tu viens, tu t'agites, tu t'en veux aussitôt, bien sûr. Marie, Marie, qu'est-ce que j'ai fait? Qu'est-ce que j'ai fait de toi, Marie? Tu pleures. Tes larmes mouillent ma joue. Tu caresses mon visage, tu l'éponges. Tu voudrais enlever les traces qui ne semblent pas. Je dis, c'est grave. Oui, c'est grave. Ne t'inquiète pas. Ta version de l'accident s'imposera puisque je ne serai pas là pour te démentir. Tu diras que je suis tombée, que je me suis mortellement blessée en tombant. Tu t'allonges près de moi. Toi non plus, tu ne bouges plus, tu attends. Qu'est-ce que tu attends? Que j'ouvre un œil? Mais mon œil est clos comme une porte en métal, il ne s'ouvrira plus. On me pose une salette sur le cou. Je songe à la sollicitude de ceux qui m'aiment. Ils sont hébétés de souffrance. C'est quelqu'un de votre famille? Marie, c'est un peu de la famille, on l'aime tous. Une jeune femme si bonne, si douce, si gentille, nous quitter comme ça. Je ne sais pas encore. J'hésite. C'est souvent que je me mets en état d'observation. Le manteau dans les mains, les coudes sur les roues m'interrogent. Un grand désordre en moi, certainement. Ai-je tenté de résoudre une équation personnelle, un tourment intime, une désespérance cachée? Ai-je tant aspiré au malheur qu'un malheur m'est arrivé? Ai-je été attirée par toi, parce que je savais que tu porterais malheur? Est-ce le malheur que j'ai mis au travers de notre amour? Est-ce ma mort que je suis? Peut-être. Tu le sauras jamais. 3 heures, 4 heures, 5 heures. Ça y est, ma vie est finie. Je suis morte.
gravier, une bête d'éther, un petit oiseau